Gua̱a̱th mɛ banɛ ŋi̱i̱c kɛ thok English kɛnɛ thok Nuɛri. Tin banɛ ŋi̱i̱c gua̱a̱th mɛ kɛ tin kɔn tin lɛ raan kɛ kiɛ tin ci raan kɛ lät. Ti ti cɔal kɛ kɛ phrase, ti ti ni cɔal kɛ kɛ dopriɛn kɛ thok Naath. Bi rɔɔd cu pal piny bä kɛ duɔ̱ɔ̱p daan der kɛ ŋa̱c kɛ jɛ nɔnɔ. Wanɛ canɛ jɛ tok. Make tea, make tea. Lɛni cay kiɛ latdɛ cay. Make tea, lɛni cay kiɛ latdɛ cay. Jiök raan ɛn ɣöö lɛni cay, di jiök ɛn ɣöö make tea. Do not make. Cu jɛ lät, cu jɛ lät kiɛ cua jɛ lät. Do not make tea, cu cay lät kiɛ cua cay lät. Do not make, cu jɛ lät, cua jɛ lät. Drink, mäthni kiɛ mathɛ, tëë kärɛw. Mäthni kiɛ mathɛ. Mäthni ɛ singular, and then mathɛ ɛ plural. Drink, mäthni kiɛ mathɛ. Do not drink, do not drink. Lotdɛ ni cu mäth, cu mäth, cu mäth kiɛ cua mäth. Do not drink. Cu mäth kiɛ cua mäth. Eat, eat. Mi̱thni kiɛ mi̱ethɛ. Nɛnɛ dee cɔl i̱ mi̱ethɛ, ɛnɔ ko̱ kɛ nɛy ti ŋuan mi̱ethɛ. Mɛ nhiam ɛ eat, mi lotdɛ ni mi̱thni kiɛ mi̱ethɛ. Dee da̱ŋ nɔnɔ. Do not eat, cu mi̱th. Do not eat, cu mi̱th kiɛ cua mi̱th. Cu mi̱th kiɛ cua mi̱th, do not eat. Cook, thäät kiɛ thaat. Thäät ɛmɛ ɛ singular. The second one is plural, okay? So remember that whatever come first here, min bɛ kɛ nhiam, it is singular. The second one is plural. So bi ŋa̱c inɔnɔ. Min nhiam ruacɛ kɛ kɛl, rɛwdɛ ruacɛ kɛ ti ŋuan. Mi ca wä thäät kiɛ thaat kɛn kɛ dɛk. Thäät ram kɛl, thaat kɛ ti ŋuan. Cɔal kɛ cook. Do not cook. Cu thät, cua thät. Do not cook, cu thät, cua thät. Boil. Thɔlɛ kiɛ tholɛ. Do not boil. Cu thol, cua thol. La do not boil mɛ, mi pi̱w, mi thɔl pi̱w. Nɔŋ i̱ raan jiök ɛn ɣöö do not boil kiɛ boil. Boil mɔ ɛ thɔlɛ kiɛ tholɛ. Do not boil mɛn cu thol kiɛ cua thol. Come, ber kiɛ bia, tëë kärɛ ber kɛ bia. Come, ber, which is singular. The second one is plural, which is bia. Come, ber, come, bia. Okay, here we move. Do not come, do not come, cu bä. Kiɛ cua bä. Cua bä is for plural, plural pronouns. Cu bä ɛ do not come, cua bä ɛ do not come. Go, wer or wiaa. Go, wer or wiaa. Go, wer for singular, wiaa for plural. Go, wer kiɛ wiaa. Do not come, jiök raan ɣöö cu wä. Sorry, do not go, do not go, cu wä. Do not go, cu wä. Kiɛ do not go, cua wä. Cua wä. Cu wä, cua wä, cu wä. Ram kɛl, cua wä kɛ nɛy rɛw. Get in, bɛ rɛc. Get in, bia rɛc. Do not go, cu wä, cua wä. Ɛnɔ dee naŋ nɔnɔ. Get out, wä raar, wiaa raar. Get out, wä raar, get out, wiaa raar. Do not get out. Cu wä raar. Cua wä raar. Do not get out. Cu wä raar. Cua wä raar. Give me. Kɛm ni ɣä kiɛ kamɛ jɛ ɣä. Kɛm ni ɣä kiɛ kamɛ jɛ ɣä. Deri naŋ nɔnɔ. Wä kɔn gua̱a̱th ɛmɛ. Do not give me. Do not give me. Cu kɛmä. A lar nɔ cu kɛmä. Dee kɔn naŋ nɔmɔ. Ɛnɔ, cu kɛm ɣä, cu kɛmä. Kiɛ dee lar nɔ cua kɛmä. Cua jɛ kɛmä. Do not give me. Cu kɛmä kiɛ cua jɛ kɛmä. Bring. No̱o̱ŋ. No̱o̱ŋ niɛ, dee lar nɛ no̱o̱ŋ, no̱o̱ŋ niɛ, no̱o̱ŋ niɛ. Nɔnɔ. No̱ŋ niɛ kiɛ dee lar nɔ no̱ŋɛ jɛ. No̱ŋ niɛ. Bring, no̱ŋ niɛ kiɛ no̱ŋɛ jɛ ɣä. Do not bring, nɛmɛ cu no̱ŋ. Okay. Cu no̱ŋ kiɛ dee lar nɔ cua jɛ no̱ŋ gua̱a̱th ɛmɛ, cua jɛ no̱ŋ. No̱ŋ niɛ kiɛ cua jɛ no̱ŋ. Do not bring, cu no̱ŋ. Do not bring, cua jɛ no̱ŋ. Take, naŋɛ kiɛ naŋɛ kɛ. Ɛnɔnɔ. Naŋɛ, naŋɛ kɛ. Take ɛ naŋɛ, take naŋɛ kɛ. Naŋɛ kɛ. Do not take, ɛmɛni ɛ cu naŋ, cu naŋ, no. Cu naŋ kiɛ cua jɛ naŋ gua̱a̱th mi dee lar nɛnɛ. Cua jɛ naŋ. Do not take, cu naŋ or cua jɛ naŋ. Take it, naŋɛ kiɛ naŋɛ jɛ. Do not take it, ɛ cu naŋ nɛmɛni. Cu naŋ kiɛ a dee kɔ lar nɔ cua jɛ naŋ. Nɔnɔ, wä kɔn piny gua̱a̱th ɛmɛ. Wait, wait. Ɛ lipɛ kiɛ liɛpɛ. Do not wait. Cu lip, cua jɛ lip. Dee naŋ nɔ. Sit, sit, nyuri or nyuɔrɛ. Do not sit. Cu nyur, cua nyur. Stand, jiɛc rɔ or jiac rɔ. Jiɛc rɔ. Do not stand. Cu rɔ jiɛc, cua rɔ jiɛc. Listen, liŋɛ, liɛŋɛ. Do not listen. Cu liɛŋ, ɛmɛ di lar rɔ cu liŋ. Ɛnɔnɔ, cua liŋ. Mi ŋuan kɛ, mi ram kɛl cu liŋ, mi ŋuan kɛ ba cɔl ni cua liŋ. Speak, ruacni kiɛ ruacɛ. Ruacni kiɛ ruacɛ ni mɛn, ruacɛ. Dee naŋ nɔnɔ. Ti kɔn kɛ do not, do not speak. Cu ruac, cua ruac. Say, larɛ, like you can say larɛ, larɛ jɛ. Do not say, gua̱a̱th mɛ cu lar, cuali cu lar. Cu lar, cua jɛ lar, di lar nɛ kɛ rɛw. Cu lar, cua jɛ lar, rɛw. Do not say, cu lar, kiɛ cua jɛ lar. Write, gɔrɛ, gɔarɛ. Do not write, cu gɔr, cua gɔr. Read, kuɛnɛ, kuenɛ. Do not read, cu kuɛn, cua kuɛn. Learn, go̱r ŋäc, go̱rɛ ŋäc. Nɛmɛ ɛ go̱rɛ ŋäc gua̱a̱th ɛmɛ. Go̱rɛ ŋäc ŋuan kɛ. Go̱rɛ ŋäc. Ci go̱rɛ ŋäc. Go̱rɛ ŋäc. Do not learn, cu ŋäc go̱r, cua ŋäc go̱r. Ɛmɛ bä ciɛ ŋa̱c, ɛ ŋäc. Cuali ŋäc. Cu ŋäc go̱r. Nɛmɛ gaakä. Buy, ko̱ŋni, kokɛ. Ti kɔn kɛ do not buy, cu kok, cua kok. Sell, kɔk ni jɛ, kɔakɛ jɛ. Do not sell, cu kɔk, nɛmɛ cu kɔk. Cu kɔk dee kɔn cɔl cu kɔk kɛnɛ ɣöö cua jɛ kɔk. Cu kɔk, cua jɛ kɔk. Clean, clean, cuthɛ, cuɔthɛ jɛ. Di lar nɔnɔ. Do not clean. Nɛmɛ cu cuth, cu, dee kɔn cɔl cu cuth. Mi gaakɛ cu cuth. Do not clean, cu cuth, or you can say cua jɛ cuth for plural. Watch, lakɛ, lakɛ jɛ. Do not watch, cu lɛk, cua lɛk. Sweep, yiecɛ, yiecɛ. Do not sweep, do not sweep, cu yiec, cua yiec. Do not sweep. Keep, rɔmɛ, rɔmɛ jɛ. Do not keep, cu rɔm, nɛmɛ cu rɔm. Cu rɔm kɛ cua jɛ rɔm. Cua jɛ rɔm, do not keep. Pay, yuri kɛ piny, yuɔrɛ kɛ piny. Cuali pay, ɛnɔnɔ di lar nɔnɔ. Wä kɔn gua̱a̱th ɛmɛ. Do not pay. Cu kɛ yuɔr piny, cua kɛ yuɔr piny. Receive or take. Kɛni kiɛ kanɛ jɛ. Receive. Ɛn mɛ kɛni ɛ dee kɔ lar ɣöö nɛnɛ kɛni ɛ receive. Kɛni ɛ kiɛ a cup kɛ ji̱ take ɛ ɣöö kanɛ jɛ. Do not receive. Ɛn mɛ cu kɛn. Cu kɛn, or you can use cua jɛ kɛn, meaning do not receive. Send, jekni jɛ, jakɛ jɛ. Ni mɛ jekni ɛ send, jekni ɛ kiɛ jakɛ jɛ. Deri naŋ nɔnɔ. Do not send, cu jek, ni mɛ cu jek. Ni mɛ ni cua jɛ jek kiɛ cu jɛ jek, deri lar ni bä, you know, cua jɛ jek. Watch, guicɛ, guicɛ jɛ. Do not watch, cu guic, cua jɛ guic. Nɛmɛ ɛ cu guic, cuali cu guic, ci cu guic. Cu guic kɛ cua jɛ guic. Thok Nuɛri ti ji̱ rɛ tëë ti ŋuan. Banɛ wëë gua̱a̱th ɛmɛ. Look, nɛnɛ, di lar ɔ nɛnɛ, which is look, nɛnɛ jɛ. Do not look, cu nɛn, nɛmɛ cu. Cu nɛn, ɛnɔ, nɛmɛ ɛ cua jɛ nɛn. Nɛmɛ ɛ nɛnɛ, nɛmɛ ɛ nɛnɛ jɛ. Nɛnɛ jɛ. Okay, di naŋ nɔnɔ. Sleep, nini, niɛnɛ. Do not sleep, cu nin, cu nin, cuali cu nin, cua nin. Call me, yɔnɛ ɛ kä, yɔdɛ ɛ kä. Yɔnɛ ɛ kä, nɛmɛ yɔdɛ ɛ kä. Yɔnɛ ɛ kä, yɔdɛ ɛ kä. A ti kɔn kɛ do not call me, cua yɔdi kä, cua yɔdi kä. Call, ti kɔn kɛ call gua̱a̱th ɛmɛ. Call, yɔni, yɔdɛ. Do not call, cu yɔt, cua yɔt. Ɛnɔnɔ. Run, riŋni, riŋni, riŋɛ. Kiɛ riɛŋɛ, riɛŋɛ. I̱ cɔl riɛŋɛ kɛ ŋuat kɛ. Riŋni ram kɛ, riɛŋɛ ŋuan kɛ. Do not run, cu riŋ, cua riŋ. Jump, jump, ka̱cni, ka̱cɛ. Ɛmɛ ka̱cni, ci ka̱cni. Ka̱cni kɛ ka̱c, ka̱cɛ. Lomi jump raan cuali jump. Do not jump, cu ka̱c. Nɛmɛ ba la ka̱c ala kɛl, ci ka̱c. Cu ka̱c, cua ka̱c. Nɛmɛ kɛl wän. Nɛmɛ ka̱cɛ, ka̱cɛ. Wanɛ piny gua̱th ɛmɛ kɛ mɛn jɔak. Switch off, gɛkɛ, gakɛ jɛ. Do not switch off, cu gɛk, nɛmɛ cuali cu, ci cu. Cu gɛk, cu gɛk. Do not switch off, cu gɛk, kiɛ cua jɛ gɛk. Switch on, lɛpɛ, lɛpɛ jɛ. Do not switch on, cu lɛp, cua jɛ lɛp, nɛmɛ cu, cu. Cu lɛp, cu lɛp, cua jɛ lɛp. Deri naŋ nɔnɔ kɛ thok naath. Open, lɛpɛ, lɛpɛ jɛ. Do not open, cu lɛp, cua jɛ lɛp, nɛmɛ cu, ci cu. Cu jɛ lɛp, nɛmɛ cu, cu lɛp. La naŋ kɛ nɔ kɛ thok naath kɛ thok mi gɔaa. Close, gɛkɛ, gakɛ jɛ. You know, wä kɔn gua̱th mɛ. Do not close, nɛmɛ cu gɛk, cua jɛ gɛk. Cu gɛk, cua jɛ gɛk. Wä kɔn piny. Start, tuɔkɛ, tuɔkɛ jɛ. You know, deri naŋ nɔnɔ. Do not start, cu tok, cua jɛ tok. Nɛmɛ cu tok. Cu tok, cua jɛ tok. Stop, stop, pɛlɛ, palɛ jɛ. Do not stop, cu pɛl, cua jɛ pɛl, nɛmɛ cu pɛl. Do not stop, cu pɛl, cua jɛ pɛl. Deri naŋ nɔnɔ, kɛ duɔ̱ɔ̱pdan deri ŋa̱c kɛ jɛ. Okay. Wä kɔn piny gua̱a̱th ɛmɛ. Wait, lipɛ, lipɛ, liɛpɛ jɛ. Do not wait, Cu lip, cua jɛ lip. Nɛmɛ cu lip. Cu lip, cua jɛ lip. Ti kɔn kɛ mi dɔ̱diɛn. Laugh, dɔlɛ, dualɛ jɛ. Do not laugh, cu dɔl, cua jɛ dɔl. Nɛmɛ cu dɔl. Cu dɔl, cua jɛ dɔl. Cua jɛ dɔl, do not laugh. Cry, ro̱o̱dni, ro̱o̱dɛ. Do not cry, cu ro̱t, cua ro̱t. Nɛmɛ cu ro̱t. Ɛnɔnɔ. Cu ro̱t, cua ro̱t. Ɛnɔ mi ji̱ ram ji̱ di̱t gua̱a̱th mɛ gɔr bi nyuanɛ ti kɔ̱kiɛn kä cu jɛ pär jɛn ɣöö ji̱n bi subscribe gua̱a̱th mɛ kɛ ɣöö mi cɛ te ŋi̱i̱c mi ci bɛ rɛc bɛ cua mal a cupi kɛ ji̱ kɛ pɛth bia te mal.